Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең колледж школа чӧрерге чазы читкелек оолах-хызыҷахтарнаң тилісчең кін тӧстеп алды. Аны азарға кил парған ХГУ-ның ректоры Татьяна Краснова. Ол колледж устағҷызынаң хада чалама кискен соонаң тӧрзер ирткен. Ӱгредіг пірігізінің пастағы хадылында пу кінге ӧнетін кабинет пирілген. Мында олған узахтаң сағыс кӧгізін, аймах оңдайнаң алғытчаң тиріглер пар. Ол санда паланы хығырарға ӱгретчең кубиктер, тӱбен пасха конструкторлар, пасты тоғындырҷаң ойнаҷахтар паза пасха даа нимелер. Оларға Хакасияның ӱгредіг учреждениелерінде тілем тоғаспассың. Хынза, нымахтар турғызарға чарир, олғаннарға театр ойнирға аймах кӧклелер паза кӧзеңі парох. Наа кін 3-7 частығ палаларның істі кӧңнін азарға, оларның чайаачызын тилідерге полызар пӧгіннең азылған. А пістің ӱгредіг заведениезі полған на сай хайдағ-да наа оңдайлар тапча тоғынарға. Пиргі чылда пістің наа кін азылча, аның ады «Тигірдің дее пӧзік» тіп адалча. Ол ниме, кін азыл парған, ниме, ол школа алнындағы олғаннарға. Ікі подгруппа чарылар олғаннар: 3-5 частығ палаларға паза 6-7 частығ палаларға. Наа кіннең танызарға Ағбан городтағы олған садтарының аймах частығ оолах-хызыҷахтар іҷе-пабаларынаң хада кил парғаннар. Ӱгретчілер колледжінің залына кізі толдыра чыылыс парған. Студенттер олған узахты ӧтірерге хынығ программа тимнеп салтырлар. Пастағы октябрьдаң сығара олар палаларнаң кӧні тоғынып пастирлар. Іди теория пілізін практикада сынахтир, посты паалир чахсы оңдай полар. Уғаа оларға чахсы полар диплом тоғыстарын толдырарға. И паза ниме, опыт алып одырарға постарының полар тоғыстарында. Оларнаң хада пістің ниме, опыттығ педагогтар тоғынарлар, пілістері уғаа пӧзік. А пістің педагогтар идӧк ниме, олған садтарынаң хада тоғынчалар, аннаңар андағы палаларның оңдайларын пілчелер. Мин сағынчам, іҷе-пабаларға тузалығ ла полар. Хакасияда артых чайылған олғаннарның «Альтаир» кіні тоғынча. Ӱгредіг чылы тузында анда аймах тема чарыдылған сменалар иртче. Пу даа олғаннарның тузы читсе, андар кіріп алар оңдайы пар. Че сағам оларның чазыт оңдайларын ӱгретчілер колледжі азарға пӧгінче.